Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Chinsa ni Ikomi chibono maragobo moncho morigere na gukwani andawansi ya soberetenga kene gukwarigania SMS mangana maya senchera yo wenge nyaro kumanyagati ya legende tokolekana ime na isiko yorogongo rogusi elibono gekura gense ya mwa aliora chikonyora senchera yo boikirano ekera wana baliki baito bagendrete ko ya sangria seribo no chiko ko ya sansamuranirwa ekera ya girense mo ya bono maragobo kurinde boni ga senchera yo ko ya chuta na ukwani na ukwarigania tonjare kwemanya se maragobo ya bono Chinsa Ikomi nyara wana wakondra goto Atia wetira sensemeli mtandao ensemeli ya Facebook na boko tanyarabuna Ndizi TV News Digital na wege ensemeli ya YouTube tanyarabuna Ndizi TV News Tawaskweba wotobwatu wetira se website tumna www.ndizitv.net irunyara konyora aliagendrete wate kokoboru wankogendrete kumulikirwa anegoro yokurusi wabisi komo konyumo governor we county ya Kisii Robert Mondabagaka kurwa soro kongororwa Nyalibali osase bunga ya Nyalibali igobeso kirina komochia omwe msebwe wodi ya ichuni wikirifusio cha asoko irengane yo ase bunga na baba bunge kurwasara ngoro gusigati yabo niko bateberuna mbali go chiwanchira no mokonyi bo governor we county ya Kisii Robert Monda wakwisiko kurwa semerimo ya igantwa batebuna nigo gese getire asamangana ngarengete siasa ngati yali agende tokolekana kera nko manjibuna abarukiwe 50 no yomo nigo barasenya getari ngane kurwa se county area ya Machakos kobatkana no korie ndagere kagere kobekwe sumo ayungati yali ngocho kumanya senchera ayo bwenge se margoba yabono litokobotera nere asokone kinanko ya nyorogotera somuno bwimanyiryo igakoro kwa Lydiah Mose Transe tumenya senchera yo bwenge litera ninchinkoro kwa Vincent Onyancha. Soko chaka kurwa sensemeli ya South Mugrango imeje county ya Kisii nigo yo kabero mwemsebwe wodi ya tabako musigadaneli ya pepo igeso kiriganya gukwana igoro yo kurenda kwegware kolengana pepo nigate birase myaka ya maiga serikali yatebete nguchere gosira nabo gokonyara kuligeria mangana legeto bonchore bwegware asamagena kwiyo Chinsa mu richi atabaka wekirabone ngani gate birubuna kolenda nseme yune nchire mera nyare gokonya ogokini wo uchumi anemone imeje county ya Kisii amone Chinsa mu chinde asoko gania serikali kumulekera mangana lengete gwale asensemi ya South Mugrango nande biasara bya magana Momanyeti igo birige tabantangi 50 both directly and indirectly mbali ba banyana magwago bakuya bakubacha Gusii nandokora mu bugimo bw'abantu batabagana botegemete samana magana so marange twairu omoyo meke nko bakere lakini bunabona ninyo lete mantu atwarete umwana ugusia ulinge PS amono mu minister akaja pakata bakatoka koro mu tano monene bakatembata gitukorete genteke nanega kubwe serikali enene ya Nairobi batie kero mwana ugusiarwo urwabuntu chitkora kende kiabete ntumanye tikende kayandarete itwari kuburia serikali itonsa kinde bune ye county ibwatire kurwabuna serikali ngatumye tikibaza kinge sana ego totebima nitagete ko invest samangana ya magena ikiabete anya nandi ya kwameretani ikubwatire kurwabu kiagara magena ya abantu basako kwariga siringiya nandi bachamu tukwane n'abantu ba Nairobi be county abanyana magena na butokubeka magena aliyako bachwa bikukando na aliyako korera sia last purposes korosibi tabe kukando tabake nigerabe igentekene sana asi Kenya na ndimone county yetu ya Kisii asini tuntu bwate product Italian de
Ago tigana yono moncho mulgiria bakaka kurwa sensemeli ebunge ya Nyalibali masaba imeje county ya Kisii niko baroka nebono komochia omo MCA bwe gwodi ya ichuni kobwatikana nengana eyibono ya roka nirego ikiwa ase bunge chingakie chioni kabaka obanya rekomolekera igoro yobwamate bu governor bwe county ya Kisii Paul Simbarati nabo igono mwaziri bwe chisemya Zekerio Mbakima cyo gukorengana bakaka bukurwa sensemeli ya Nyalibali masaba awomera nase wodi ya Kisasa litukolia rero niko banya rekobori Governor we county ya Kisii Paul Simbarati kwaneke bunanko muskaru muwaziri wechiseme Zekerio macho wayaniga gocha matuka makema ega yo governor we county ya Kisii korokana kumurutira mangana asensema ya gesiasa asomo nyegabwa matanga yo kalkanta sensema ya Kisii National Polytechnic me county ya Kisii chinga gichoko mwenia oyo kabero muchifu principal we enseme yo sewe skuru ya Kisii National Polytechnic bakaka obono ni go babuliria rati ko irangora anemuna sogosika abara ikuru sorgongo Gusii Tubuati mogoko tubuati deni ya monto abana bayiboire gesusu bakoruguna CS majogwe monto yo mubega tubuati kurugusie ngima ochori ne serikali ya Kenya wa masikani abuenerete gego ne bieka serikali ya lireja karonge njuke inenga na serikali eko wambua yanya go kunua noa keiso na nyoko omenyo mojio CS majogu menya alio someto se president okorukungu na Ruto otuagorere bindo toretere Gusii or contradiction okumio konene nogo ichana omuga kaukorogwa Simbarati akora mamajo majogu na takatama bwataniamo abo bwatani bagamba mangana ale chiti tibarense sikuruma machoge lakini egawa nekanga agie kwangera imwana kyo koibora naenda kwobo so kwese e public eza abantu bakorera ami ndoli korera iyo na kirawe gotagana tukumurikira mangana rengete siasa mu bungo sautu mu grango Silvana Sosoro ni gatigarete go singera na gote abuna omokonyu mu governor we county ya Kisii Robert Mondani ochi gotigara sekirgo kyaye kolengana no soro ni gate biro no nyaba MCA bagosege tunu mu governor we county ya Kisii eliko mwaka isiko mokonyu mu governor ni ngane yochi ikase bunge na boyigomba chikoye kana osoro bunu mu chifu ipu ni gate biruna bali gochi wanchirana anana mangana siasa yogendrete ime ye county ya Kisii ana sokonyara goteneni bantemeremo ni gate berubu no wako isiko gose okoriya ku mwaka isiko mokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda kurwa serikali ya yo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati ni gogose getire na siasa ngana Monda no yo mobokongu mboyo mu impeach it is okay inwae gasnere yo jerete na ndi yakunye kobisa ba MCA gutumia chibesa chinyinge ntuntuli na acha nabwo impeach Monda noyo ino ni mwamo chorete lakini ngoja kira senate tiri kuchwanja buchingo bwika no bwana gente kike ngoja senate no bwana ngota ito impeach Monda nga naro chikanete kago kwani machogu mwabo buchara kyu machogu noyo mwabo karati kana ne gento kia obo waziri gose UDA gose what machogu noyo mwabo omweshimiwa Monda koumera na konywe chae na kuikaransa rasima baikaranse magoso tayo ngamogo jikumu impeach ngakoba no problem inu mo impeach ondete gendo nke toko kubakani gari ke mwalire chibesa ngochi moro ko mo impeach mwalire chibesa mwakanire chibesa bakongo mboyo senate nkeri kuchigwete kya no buchara ekiga kini banyete but this wali nene kiagere ekinkeri gotokosa ekikia mona ngeri gotokosa kya ntoke kanyete ntoke kanyete egento tutete toboliriyo mwana inchi kawaida ngai chibesa chie chibasa litire mogavana kwa ruwete chi form ngai chire amangana impeachment twanchire ntunto bwa mechando kora aya ino kiagera ntoma yetenga kitoko gion chorani Monda tari kuchiande by the way aseta yago mokure igoro bakanse moya gu 500 moya gu milioni mogwe korokoro Nairobi Monda tari kuchiande genda mote ima arati abageze chibesa chisane chike milioni 2 lakini Monda tari kuchiande moko murusi bosongo
asetayo mukumuira beyond that unless basa gotigara boiga sengani yerenge toko mwaka isikomo konyu mu governor we county ya Kisii gati ya ababunge kurwa sorongoro Gusii nigo bagendere toko kwane ngari yina komochi ya gati ya MCA abo batebere buna nigo bagotumeko no mu governor sokoni ya komorusie kirogomo konyu mu governor we county ya Kisii abunga boigo nigo batebere buna wikraboni gambara ramagendera bereka wikirani gwa naba MCA asaba boli guchinguru kiri bagotumeka sokoni komorusia bisomo konyu mu governor batumeke chinguru icho achokonyara wikirani amagendera sorongoro Gusii ane meye county ya Kisii. Chinguru chile ba MCA babwate cyo basoke mu deputy governor. Batare ukibeka asama kandero. Injinatari nyari bali yonsi ya masaba. Kire wori na chiri. Na nyakorra kindi yonsi mo MCA aratire. Ebe nyagitali, ebe para, ebe kindi yonsi. Na maji. Otoko bolinga aba MCA aba bayire gasi. One cyo myakere ingi bakolire. Tingu monya Chinsa mo chinde ngaki bakolire. Lakini nyali bali masaba kene ngiyo ya kyara kanire. Ongo saba nyali bali baminto bachache na masaba. Asenga kiye to bawoteru. Naro chemba chake tamandamano alikeroka. Karatiga, karakira. Ntoje tubugisirimbi. Kerto bere tayari gukora lingana. Asebono tieto nyali chikori bwatigu onye assembly ke kurushi mo gaka monda tigamangana yaga ndire muri chikori bwateti bakaga senate lakini asabona abantu bamindu banyari bali muganye injino musikiza iri jana to batabi ngakito cha gotaro kibusyo umugabana igasi yagendrete nero nebitina gasite yagokora esengenjo umugabana igasi yagwende gokora korosi chipara deputy governor tamweti para nchiyo chikorosi wonu nchiyo tetakore deputy governor abwende ko eranya gitari anya kurigiririo sa amariogo naro igase okora kana mbiye mariogo tayo nya gitari bono ngasi kimote gitachi gokora deputy governor abwende gonchukana na arigiririo se ECD mbiya chigendrete bali babwende kwagacha mbiya bagendrete kwagacha lakini mbaka bono iga ECD nchiyo bono kimote geto deputy governor akore inchege hendo ndatebi abantu bagusi nene ndatebi aba MCA abayishimiwa emwachoretu mu oversight yo mugabana koranje kolegasi yo oversight yo mugabana mutiga mangana mange because egasi gabana atebetu wakore tarakora kende gyose para nchirikoroso nyagitari nchirikoro nchibwati mariogo ECD nchiyo and you want to impeach the deputy governor tigamba tebi gende giaste yo kego chakogenda nende bone gange wete umugabana oyu chibesa egento ndabuli umugabana kwanza chibesa chia chibasari chia abana baitu no bali isiko as we speak right now chibesa chiri chia chibwende ko bachibasa ngeichire tikaya abana ebasari tikarosi chinyagitali tikaena na mariogo chinyagitali. These are the things gati yabagaka kurwase bunge ya Nyaribare ni gobono baganiri na boigo ni gwa muchiro mu misebe godi ya chini wikirivusio cha anaso ikirani ngane rengeto ku mwaka isiko na komorusio bisomo konyi bo mu governor we county ya Kisii Robert Munda odengana bagaka buni go batebire buna ni go sio cha bantu ko irangora na ko ikirani magenda se wodi ya ichuni ribagaliyo kwebwata na samangana ngete siasa abiyatari koleta amagendero omwana okurukunge mbane yoro mwese evyo juni otokolire ya obetiraba abanyari bari tumokuru jaje bakararia ikorongo otoitire toto aine mbandeli toke twasimulite tukasimeka ende jikanisa iso akamagoti usaba bagaka usaba no mwako rwa beteteri itimo egara nyasa bakako amabira iwa twakwa beirira kidio manyenga abantu banya goitere ko nyomba ime kanga gwatia gisegi chake tukubisiko tuboringa jaruira komo chinga kichibo igo yorikoliye kero kyo boimenra pokurwase county ya Kisii Musbati Viki ondere ni gaso kirikonyara gukwana igoro yamangana renge tomoremba se county ya Kisii Viki ni gate birubuna nerebya abana siasa gotiga kurutirana mangana ya siasa chinga kichamagendro na kuburi abarigo chamo unenchire moyo konyara kole tomorembe anemo ne county ya Kisii kolengana Viki ondere ni gate biruna ogotabo ko morembe nenchire moyo kwirene maiga magendro asagani abana siasa na boigo na baribons kurugusigo chamo Elikonyara koralyo morembe bunenchire mu yokonyara wikirania mangana rengetse amagendero imeye county ya Kisii
Mangana ya igana kibuna ntwa barai nkito gonyara kuba togosemia abantu baitu batotegerete bonse pia bagusiba minto tiangiriri bageria bene kubatebiana asinga kiyaitire na rocho uyo minto mugakanya chai inga kiarenge moyo na nyarete ko bokorento obo Gusii omorembe Gusii igaikiamba kariri twagite chikura twabwate chama yaitu ya Ford people watu wengi sana tugasikwa tukabaike waekemo tubata bachumba yange nane ase chama ingabete yente kyaro yatibuya omorembe wocha Gusii yaitu nko basabaiga gaki omanyetekero turegente ekemo amagendero gagocha amangana abeire bwangoiga chisegi cya abeire Gusii tokunyarigereretie tali mangana ale buya igo tali koga well ekero tokwenda chyo bisindi cyonsi aho tena Gusii mwari kurwana Gusii nkekeiga bwangoiga mangana yatana ko baiga nko sabaiga aba Gusii baminto gaki ase mwabeta tusabire na saitani nere munyore na tarairi saitani garogo ekera abantu baramo kubaburukania rwene bukuyaite gotebana inakire buya ekera abana abamo baramo baigwana ine na inchi narongo saba abana baminto intuna abantu nabo muno yomo mwanya gitinge gaki ntorwana toitera amanyinga uitera amanyinga nege siomba nkiriko chikia babuya gaki ntunga inwa nje mumaita nonekera na nkurikino ne chikura inare kubatebiga acha tiyo kurwani abantu beo borionde tiga abantu baitokerwa rochena no isaine no bwate report card yao na gocheko yako musumali mwancho muligira boroki we 50 yo mokuru wa skuru ya Canaan Integrated iyo gotoka bonase county ya Machakos nigo wa mnyoki wase Kinyagetari ko bwatikana no kuri ya matunda ayo akagere ko bekwe sumo sensemeyo kolengana no muwaziri wa bochino kuru wa county ya Machakos Daniel Yumbia nigate no butuko imenigo bwagendere ko bwatikana nege korekyo ekrekiri ya boroki wa bagendere ko nyoro wenya Kinyagetari imeye county yo ya Machakos. Ambulance wengine tulisaidiwa na polisi waliokuwa karibu wakaletwa kwa hospitali. Kwa jumla tulipata wanafunzi 24 awamu ya kwanza ama banchi ya kwanza. Baadaye tukapata wanafunzi wengine wale walisafirishwa kwa ambulance zetu 27. Ningependa kusema kufikia sasa tulipata wanafunzi jumla ya 51. Mwanchumali wana wikirabu wanonko ya kirumu sumali mangana majia senchira yoko ya chuta Chinsa Ikomi chiabona margoba mbia mwana sawa charago tengera Ndizi TV obu ansubo mugusiga ndrago tubotia sense mili mtendao ense mili ya Facebook unabotambe na wakotuna buna Ndizi TV News Digital na bagia ense mili ya YouTube tunarabuna Ndizi TV News walitu wabuate na baru mbia mwana soko ni kia mangana ya mwikiru muligiri ya senchira yobo ikiru nense ya mwabona margoba na botambe varini osero aseme saiga kuyaretira senchira yeli wana kukusansa murani rabuna bali kiba ito bagia nrete kuyaligia kuruchingongo chonsi ime na isiko yorogongo rwa Gusii toru buriro byanyari tukunira mischingero buna botambe na sebirebike ebiro bosiretera n'inchenkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV Obwansu Gusii Okwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesaba no moroberio okoretwa ase orekera litukolia juma Mose gochakira Chinsa Ikomi na ibere chamambia oikera Chinsa inye chamambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange toko kagera ngani ntu abanyana bo moyo